Buenas noches. Acabamos de tocar dos temas que evocan el viento que recorre las inmensas soledades del lago de Maracaibo y los llanos tropicales donde se cosecha el café en Venezuela. Attends, José, si tu permets, je vais traduire pour ces messieurs-dames, parce qu'au bistrot de la Seine, tout le monde ne comprend pas forcément l'espagnol. Alors je traduis, messieurs, dames, bonsoir, je m'appelle José, je suis né au Venezuela. Bon, Gérard, n'exagère pas. Si tu permets aussi, je veux quand même parler en français. Bon. Comment c'est là, je suis sûr que tout le monde pourra comprendre. D'accord, je traduis mal, c'est ça que tu veux dire? Non, mais c'est plus sûr. Ça commence bien. Je suis né au Venezuela, dans la région centrale. Moi, je l'avais dit. C'est pour ça qu'on est là ce soir, pour chanter de ce pays. Et j'ai passé mon enfance dans un village à côté de la mer, Macuto. Et pour aller à l'école, on regardait souvent les filles. Il y a une fille, souvent en bikini, il y avait souvent des filles en bikini, bien entendu, dont une qui était souvent triste et solitaire. À la rentrée de l'école, mon oncle Rubén Fuentes m'a demandé pourquoi on ne lui ferait pas une chanson à cette fille. Ah bah moi je la connais. Sur une plage, il y avait une belle fille qui avait peur d'aller prendre son... Non, c'est pas celle-là. C'est pas celle-là, je suis désolé. Donc il a composé une chanson, c'est la chanson qu'on va vous interpréter, qui s'appelle La Bikina. La Bikina. La Bikina étant l'image de la fille habillée en bikini. Bikinette. Pleut sur le pic d'une montagne, fait briller les feuilles, émaille les jeunes pousses, roule dans un ravin, s'imprègne du jus des fruits tombés, bondit dans les cataractes, se jette dans le fleuve, court vers l'est, coupe en deux la savane, fait des pirouettes dans les remous, et dans les vastes nappes dormantes se dilate comme la pupille d'un chat, continue vers l'est à marée basse, gagne la mer, sur la crête de sa vague, et nous voilà arrivés, mes amis. Et même des plus anciens, dont ses propres ancêtres lui avaient parlé. L'un d'eux était venu d'Espagne, il y a très longtemps, et il avait fondé une hacienda à l'intérieur du pays. Il s'appelait Carlos d'Arcedo. Un jour était arrivé au domaine un Indien d'une race distincte de tous ceux que l'on rencontrait dans les parages. Il ne savait que quelques mots d'espagnol. Donc Carlos d'Arcedo parla avec cet Indien et cette conversation décida de son existence. L'Indien venait du sud lointain, des profondes terres vierges où l'homme blanc n'était encore jamais parvenu. Beau, dit l'Indien. Et il montra à Arcedo plusieurs morceaux d'or pur qu'il tenait cachés dans des feuilles de bananier. Où as-tu trouvé cela? Là-bas. De façon fragmentaire, presque par signe, l'Indien lui livra la vision d'un royaume fantastique. Il disait venir du tréfonds d'un monde inconnu. En marchant, il avait vu passer plus de 100 lunes. Sous ses pieds, l'aspect du sol se modifiait. Il était sorti de plateaux secrets, avait franchi des montagnes interminables où les arbres ne laissent pas pénétrer le soleil. Une journée plus tard, un seul était encore éveillé, alerte, dirigeant la navigation du radeau. Le jour suivant, il était toujours éveillé.
Et c'est alors qu'il commença à entendre un bruit lointain qui allait en croissant vertigineusement jusqu'à devenir un fracas assourdissant. Il se leva et vit qu'au loin, la surface de la rivière finissait brutalement. Voilà ce que raconta l'homme qui était revenu par miracle à la sienne. J'autorise le soleil à se lever. J'ordonne de distribuer des nominations et des subsides aux lèche-bottes qui me saluent en agitant leur chapeau de loin. Qui est de l'arbre en fleurs. Ordeno que me lean la lista de las delaciones en donde mis hijos, mi hermano y mi primo se acusan mutuamente de planes para asesinarme. J'ordonne qu'on me lise la liste des lettres de délation, où mes enfants, mon frère et mon cousin, s'accusent mutuellement de projeter de m'assassiner. Sus muchachas tan bonitas con su belleza adornaban, iban por el cielo llanero, se paseaban por las calles, con perfume de alegría y perfume de sabana. Y al despertar de la mañana con aires de una paranda, cantándole a las muchachas en el me encontraba.